Up Junta, building better Africa. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene sindimagawa masiwiti ndimawalankhulira anthu muchilungamo mopanda kufuna dipo lina lililonse kuwalankhulira Amalawi kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa nkhotakota pakana ku Mchinji. Amalawi amene ndi osauka amene adakakumana bendimwe kwingwirima m'madera mwawo kuti alandire chimanga chomwechi cha ulerechi ndiye kuti apereke ndalama zaphwamwamwa kwa mafumu kuti agule fetereza wochipa ntengo iyi ndiye kuti apereke ndalama ina ya pamwamba. Ndipo inu aboma ngati simusamala muziwe kuti programu imene ikugwesani 2030 munayenera kuti muyang'ane programu imene chifukwa programu imene yogawa chimanga komanso fetereza ikukumana ndi mavuto osiyana m'mamizimu ndipo anthu onse across the country akudandaula. Sindikufunanso kutchula za particular district kwina kulikonse kuli za chinyengo mafumu amene amadalidwa kuti akhoza kuthandiza boma amene ndi partner wankulu stakeholder wankulu wa boma ndi amene so akupanga za chinyengo kwauza anthu kunena kuti mungamabwera kulandira chimangako mutengeso ma 10,000 mutengeso ma 2,000 akakhala feterezayo ndiye aliyense amene akufuna kugula fetereza thumba limodzi akuenjezerapo 40,000 thumba limodzi akuenjezerapo 50,000 komanso thumbalo akumatenga kuti anthu azikagawana anthu 10 anthu 6 ndiye kuti pamene po feterezayo akayika chani. Kuli bwino programu imene muyiyandikire ndi maso anu muyiyang'ane. Kuli bwinonso kungoyiyimisa ndi kungosisa fetereza kuti aliyense azikangogula ni ndalama zake. Ndakhala ndikumanena mbuyo mukuti zolandira zimatukwanisa zolandira zimanyozesa makamaka anthu osauka amene akuvutika kwambiri muno m'Malawi ziko lokomera anthu olemera even olo kuti kumakhoti kumene mukayang'anako olemerawo ndi amene amanjoya amene akulandira chilungamo chapena chigamulo cha mtendere koma anthu osauka ndi amene akuzunzika kopsa muno m'Malawi. Ndipo ine ndimaona ngati nkhani izi za milanduzi kuli bwino kungozisiyatu chifukwa ku Malawi kunoko chilungamo kulibe amene amachipeza ndi anthu olemera osauka ndi amene akupitirizabe kumakakhala m'mandende mwathu. Ndipo ndizomvesa chisoni even osauka yokuti akhale kukundendeko ndi aziphunzira olo apeze mapoints abwino kha 16 17 amakhomerere abe kukhomereredwa abe kuti apite ku university yeti malamulo amalola kunena kuti ngati prisoner kha anapha munthu kha iye asanaphe munthu koma ngati wapanga maphunziro ake abwinobwino ndiye kuti amene ayenera kuti apite ku university achosedwe kundende koma ayi ndithu madiru pena paliponse madiru. Lero tialankhulira ana amene akumaotcha masukulu kodi zifukwa zake ndi chani komanso tilankhula kwambiri za ukhondo umene ukubwedesa nkhawa madera osiyana makampani ngakhale maofesi ya boma maukhondo akuvuta kwambiri komanso tiyalirira amene anapita ku peacekeeping ku DRC amene ndalama zawo sanalandire pakana lero azuzike ku DRC ku nkhondo komanso kuno kumudzi azuzidwenso ndi ameki amene to ameki opakana lero anakasiya zosatira za chisankho ku parliament koma anthu sanawalipire. Koma tisanafike kumeneko ndafuna ndimuthokoze Meya Jomo waonesesa kunena kuti kapena akuonesesa kuti ntchito ya umeya anthu aiziwe. Meya tu Jomo wayamba bwino kwambiri andizi kuchita kuoneka kuti munthu yo ali serious. Apa ndi pamene mungadziwe ino Amalawi kunena kuti kuphunzira si kanthu. Taona pa anthu ama degree ali maudindo osiyana koma ali makape okhaokha amene sali iso ndi welfare ya anthu amanena kuti mutumize okuba kuti
mugwire okuba kumalawi kuno kuti ziyende bwino tiyeni tizitumizana tokatoka anthu osauka tizipasana maudindo anthu osaphunzira bola udziwe chimene ukupanga meya atu Jomo akugwira ntchito ndipempheso inu ameya Jomo komanso ndi mameya anzanu pamene mukugwira ntchito zotamandika chonchi muwayang'anirenso makhansala anzanu chifukwa ngati kuli munthu amene akutumikiranso dziko lino koma ali pa umphawi ndiye ndi khansala amene saganiziridwa olo contract imene ya ntchito yake sanapasidwe pakana lero salale yache kuiona kumadabwa kuti koma ma MP inu muli ndi chisoni ma MP mmakhala ndi mtima wokonda anzanu bwezi pano ku parliament kuja mutakambirana kunena kuti nawonso makhansala azimva kukoma mwakwezere salale yawo komanso kuwapasa ulongongole contract yokuti ayambire ntchito kulibe sikuziwika lero tikunena pano chifukwa cha kusasamalidwa kwa makhansala ambiri tu akumwalira 16 yamwalira yomwe ichisango zango chitikazi 16 yamwalira kale so tikupempheni inuyo mameya mmene mwayambira a Jomo tikuthokozeni kwambiri anthutu anamunyoza Jomo Jomo osaphunzira Jomo chisiru Jomo ujasanga pange kanthu lero who is taking sipana bwere anthu olemera pamene anthu ophunzira apangapo chani iya tikuchiteni congratulate Mayor Jomo pa nkhani ya bwino kwambiri imene mukuyigwira ntchito yokongola kwambiri yopanga mzinda walimbi komanso Blantyre kuti ukhale okongola kwambiri pa nkhani yomweyi tiyambeni nkhani ya ukhondo m'matauni mwathu komanso m'maofesi mwathu akuluakulu tisanamizane ngati kuli ziko limene lili ndi uve ndiye ndi ziko la Malawi kuona anthu ovala bwino anthu otchena bwino koma kupita ku ofesi kwawo ku toilet kwawo kuli matisho okhaokha amapepala a nyuzi komanso madzi kulibe kuli pakana zigubu m'maofesi mutu muli zigubu kumadabwa kuti koma bwana awawa a chief executive itu ofesi yawo ndi imene iyi chifukwa tikati munthu uyu ni munthu amene ndi wa ukhondo umayambira ku matoilet ndipo inu a minister of trade komanso inu mameya mukanakhala ndi campaign a joint campaign kuwasiyawo a Malawi Bureau of Standards chifukwa a Malawi Bureau of Standards sopena pake ali ndi chinyengo amangopita kukangolandira ndalama ndi kumabwera osachita inspect koma munati muone makampani amene akupanga ngakhale malata napita ku ofesi ina yake chakufifite uko ofesi ina yake kampani yopanga malata alibe toilet anthu amanyera kuseri kwa kampaniyo kumadabwa kuti is true alendo akabwera kuma kuolephera kuti awatumize ku toilet inazaza kale kole kaye mashopu amwenye ma Chinese even maofesi ya boma amene mulibe mazi even makoti mmene anthu amachita kutenga mazi azimayi otunga mazi aja ndi kusiya mazi ku toilet mazi anasiya kale andizizi ngati sitisamalire muziwe kuti chaka chino kukhala kolera opsa anthu amwalira so nkhani ya ukhondo minister of trade komanso meya wa mzinda wa Mzuzu Zomba ajana a Jomo ku Blantyre komanso Lilongwe chonde mukhale ndi joint operation muone ukhondo umene ulili musangopita m'makampani mokhalira ayi mupiteso ngakhale ulo m'misika mwathu kuseri kwa misika kumukaone zimene zili kumeneko inu simungadye kupita m'marestaurant kuti mukaone zimene akupanga kuseriko inu yonse muzadyaso ku restaurant kumeneko so nkhani ya ukhondo ndi yofunikira kwambiri tikuichita neglect muno muziko andi makampani ambiri ndi amene akuchita promote uve muno Malawi ndatitu tapita ni maofesi mukaone mukangowafuza kuti atifuna tione toilet yanu inu mukonza kuthawa tapita ni makampani osiyana mukonza kuthawa ukhondo ukusowa kuno ku Malawi kuwaona anthu ochena azimayi ochena bwino azimuna ochena bwino koma ndithu kupita ku toilet kwawo inu kumva chisoni even olo mabanki mmene kumva chisoni koma aliko ena ndito maofesi ya ukhondo ku toilet konunkhira bwino mazi oyenda inu you are failing to pay my bills mungomva kuti ati Lilongwe Water Board kapena Blantyre Water Board kapena Northern Region Water Board ikupanga za uve
iya chifukwa nawo soto awawa ama waterboard wakupanga tuve posachedwa pompano aamwesa anthu mazi kuje ni kudeza ukubanja lina ana ntchidwe uja kukafera pa mita paja ndikumangonunkha mazi kudeza uku munthu wina kunyumba kwace mwezi wonse akumwa na ntchidwe uja atafera mpaipi nizomvetsa chisoni kwambiri. So Malawi Bureau of Standards ikulephera ntchito yake ukhondo kuno kulibe. So tikupempheni inu a Minister of Trade komanso mameya onse taona ni nzanu jamene akugwirira ntchito jomoja mukhale ndi joint meeting mukambirane muone kuti mpanga bwanji nkhani za ukhondo. Nkhani ina imene tikufuna kuti tikambirane ndiyo khuza kuotchedwa kwa masukulu osiyana-siyana imene ino pano slowly is coming like a habit, order of the day. Ana kumangootcha masukulu aboma komanso private komano funso kumafusa kuti kodi ma authorities mwakhala pansi ndikuona zifukwa zimene ana akuotchera masukulu chifukwa kusukulu kujaso nthawi zina kumakhala nkhanza ana osalola ndikumasuka ana kumasunga ngati ali ku concentration camp zakudya kumene koko kumaona kuti abale ana wandithu mukwasinjira tomato ndikunguathirira mujene mmasamba ana walipira ndalama zaphwamwamwa ayi komanso kuli masukulu ena maziphunzisi amadana ndi ana kuli masukulu ena safuna olokupanga trip yomuti mwana uja mwina akachite refresh brain yache kungokhala malo amozi komanso kuli makolo ena amene amatenga ana aja kumakhanga ti akuwathamangisira ku sukulu ndi cholinga kuti asamavutise zimenezi zimaonesa ngati ndi torture kwa ana aja and any stupid move ana amene aja amakhonza kuukira and izizi zingati sitiziyang'ana ngati ziko muziwe kuti siku lina kuno ku Malawi kuzachitika chinthu chopsa kwambiri makamaka nkhani imene yotchedwa masukulu. Tinayenera anawa tikhale nawo pansi tiziwaona kuti anawa makamaka vuto lawo ndi chani pakuyeneka kuti tiziona anthu amene anapanga za psychology anthu amene anapanga za ubongo wabwino azitha kumapita m'masukulu muja kumaphunzitsa ana ndi kumachita monitor ana azitha kumakhala ndi weekend kumachita relax Saturday Sunday kwa kuli masukulu ena alibe tu Saturday Sunday ana amaene ati azingophunzira pakati pa usiku azuke azingophunzira ati kuti anawo azakhonze bwino koma izizi mukayang'anaso even diet sili bwino environment sili bwino maziphunzisi ena kumanena kuti usazalowe mkalasi mwanga zimene zimachita trigger this type of behavior ana akusokonekera ana saku even kuchita bwino performance yawo sili bwino akukhanga ti apenga ndi mmene kuabwera technology pakuyeneranso kuti akuluakulu muunikepo zimenezi. Nkhani ina imene tikufuna kukambirana lero ndi nkhani ya ame onse kuchokera kandi ku Kobe Barracks ku Kamuzu Barracks kuujeni ku Mzuzu kwina kuli konse amene anapita ku DRC akudandaula kwambiri kunena kuti aboma simu kuwapa ndalama zawo zimene anakapangira peacekeeping kusadiki kujako kuujeni ku DRC kodi mukufuna muzawapase ali mboko si ena tikunena pano ame analandidwa akatundu wawo ndi angongole ame chimene amachiziwa akabwera ku peacekeeping ndi galimoto koma lero magalimoto onse analandidwa akatapira nkati moyo wa munthu wa msilikali ovuta kwambiri kodi amene wankhondo inati ibwere m'Malawi muno akagwira mfuti ma authorities makamaka wankulu wa ame amene mwabwera pano bwana amene mwasankhidwa tayang'anani za welfare ya ame ngati kuli vuto kusadiki komwe ayimbire mafoni asadikiwo ndikuamenya ndi chizungu chachitali ndikuwauza kuti our men in uniform are not getting what they deserve to get because they worked in DRC. Why are you not giving them their monies? Kusiyana ndi kuti ame wazizunzika kwambiri azunzike ku DRC azunzike so kuno ku Malawi ndi ameki mmaziwa kunena kuti ameki pakana lero sana apasebe anthu ndalama zawo andi ame amene amapita ndithu kukakhala kumene kujako opanda ma allowance opanda chakudya kukayang'anira mavoti apolisi nkati maziphunzisi nkati andi kumadabwa kuti kodi meki ya ulendo uno ndi anthu wanji imene sikufuna kuti ipereke ndalama kwa anthu akuzunzika kuopsa. So yes
izo zili choncho koma nkhani yayikulu ndi ame amene akuzunzika kopsa andizizi zimapangisa ame aja azikhala ndi chiwewe akakumana ndi anthu olokuti uzimpanga overtake pa galimoto kukumenya uko iyayi safuna kuti azioneka ngati iyeyo akudereredwa zimakhala chili chiwewe cha ndalama zawo mwapasi anthu anakagwira ntchito malo opsa kwambiri kumene kumalira mfuti zoopsa anthu pamafika tu asilikali jakumazikozera okha amene ajawo kumanena kuti abale kuno ndikabwerera chani akamuganizira mkazawo akaaganizira ana amene aja kumango njenjemena kumalira ndi mfuti amene ajawo nderero oli mukakhale osapasa ndalama zawo iyayi ukape umene usikireti muno Malawi osazuza anthu ino ame chonde pangani zotheka kuti ndalama zanu mulandire amade basi osanyengerera munthu ina aliyense yayi Bon Clino DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza Village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Club Junta, building better Africa.